Si Akashvani Itanagar, sisi Tanii Puyu la bushaya mi miilinbiilyi. Silo nunu kapyo pa Tanii Puyu mi tapa kendo. Silo Puyu mi lukolin si Dain Nobing. Arunachal Pradesh Public Service Commission, APPSC ka Secretary Parul Gaur Mittal, bulyo Monday alo ho commission hii ponsa ponsa department atampa ka asanii exam miiksanii atangkii mi calendar format pa miilala commission ka website ho upload miitii hiila puyu siile lanbo atami lukola miitii. Hopa secretary candidates atami commission ka website mi kerampala kakadopa tonserla lula miido. Homo hiirapa sisi ka niti APPSC members atang hii ailnii exam la interviews atami ano darupa miiksako ho luj sitii hiila ho interview ka subject expert atami ngunu ganda ka ponsa ponsa premier institute atang hokii gyolula miichi hiila ho mo lumi candidate ka educational qualification records kontii mi kakinla miichi hiila tere APPSC ka secretary lukola miitii. Bangladesh ka Prime Minister Sheikh Hasina bulyo Monday alo ho Prime Minister post mi dute kuma hiila resignation bilala Bangladesh ganda ho dumapa myolo ganda ho ingne hiila lukola miido. Ho Bangladesh ka Army Chief General Waqar-uz-Zaman ganda mi solabun pa interim government kone mi dodopa miichi hiila announce miila lukola miitii. Ho tadali ho ngunu ganda ka External Affairs Ministry dali hokii sisi Bangladesh ganda ho ilyamadopa tonsarla notice pota kone mi bilinla miido. Minister of Communication Jyotiraditya Scindia la Minister of Youth Affairs and Sport Dr. Mansukh Mandaviya nyi bulyo Monday alo ho 2025 Olympics game mi hirila tape he commemorative postage stamp mi New Delhi hoka program kone miiko ho release miilinbila miitii. National Commission for Women atang hii New Delhi hoka women nyim hime atang mika cyber crime miinii dutul mutu nanpa Digital Shakti Center ude kone mi New Delhi ho inaugurate miiko bila miitii. Deputy Commissioner Capital Complex Itanagar Talo Potom kolo Sunday alo ho dukan, restaurant, hotel la rent house ato atampa kacho tanii miilima nii atami IMC ka kacho bapanii gari ho jopa mapaka colony la sector limbo atang hoka jopa joma jopanii atami joma dopa order pota kone mi bilinla miitii. Ho DC Talo Potom Itanagar Municipal Corporation IMC la District Information and Public Relation DIPRO nyimi siika notice order pota bilinii mi public booth mi atami ano ayapa chingkindopa ayapa luko luda dopa tere lula miitii. East Siang Deputy Commissioner Tai Tagu kolo Sunday alo ho Pasighat la Ruksin Subdivision hoka Urban Development and Housing Department ka project kam lila miila doko ho spot visit kakahala miitii. Ho DC kam nyinii agency atami project kam mi ano ayapa lidopa lula miitii. Ho DC site engineers atami ter project kam mi myodu ho ano ayapa lija kendopa lula miitii. World Breastfeeding Day alo mi supung ganda miilang ho siika pulo ka lot alo hokla lokanii alo liepa sola miigdo. Ho nga apoka ayasa kopa an anyi breastfeeding mi bidopa awareness luko gela World Breastfeeding Day alo mi District Hospital Doimukh ho siika pulo ka lot alo ho launch miiko gela miitii. Arunachal Pradesh ka education sector mi ayadopa miisako limbo ho Chintan Shivir cum Educational Conclave 2024, Shikshit Arunachal, Viksit Arunachal mi siika pulo ka lopinyenii alo hokla lojanii alo liepa DK State Convention Center Itanagar ho miigla miikindo. Ho siika conclave meeting duku ho policy maker, educators, NGOs, student bodies, community based societies la educational landscape expert atang hii ronge pa duba sela Arunachal ka education system mi aya pa miisa ko digo ho ta lumo sela miikindo. Paris Olympic 2024 ho bulyo Monday alo ho Indian women's table tennis team hii Romanian team mi 2-3 set pa round of 16 contest ho khemila miitii. Siiro ka puilu ko sanii hemkane.